E thaisingo ang kaisa video nukha do, mane Donga TV o ta, Donga TV o nukmani bwrwi romphrejakha phu. Tangwi bwrwi romphrejakha abo sai khwnanai nongno full details ang. Hwnkha khe kaisa iPhone ni bagwi se sakno rw, wansano abo bo, bukung kolokno, khangraino rw. Kintu norok ano sao style khe sawanwi. Eko tamswkamo ang samani kisa atwi do. Kintu norok abono ignore khaidi tei ani kokno khunju kadi ta. Hwnkha khe phone kaisa ni bagwi se bwrwino, bwrwi sak rw wansano, bukung kolokno ta. Hwnkha khe tam kaisa phone ni bagwi bo tangwi atwi khe rwkha na. Bo twina muchungmani bagwi hai khe rwkha ta. Buchigo chwngbo. Hwnkha khe bo wansukna nang bwle, kisa wansukna nang bo, kisa brain bokhorogo dana nangmani. Tabuk phaikhe na bwle Donga TV o sakno ripai se tabuk Donga TV o, Donga TV o sokoi phuru. Ang bini bagwi chaya ha samani ya. Do, no kisa. Hwnkha khe je Agartala o iPhone twi tongnai rok, jotono pori tongo, he Agartala to chwng tam khaini phai ba porna bagwi se phaio. Nokni simi chwng ta khaina hai bara tong phaimani nogo. Nogo tongya karwi bara tongphaimani porna bagwi bara tongphaio hai da ba. Hwnkha khe baksa baksa bwrwi porya phano tongwi tongphaio rent hai da ba. Joto samani yang baksa buksu sabo hai da ba. Hwnkha khe baksa buksuno phalwi iPhone nao, iPhone paio ta. Hwnkha khe iPhone paikha khe yago twi tong joto. Hwnkha khe Agartala tongnai to jotoni yago phone twijak iPhone, not all, baksa iPhone twiya bo tongo, iPhone twiya bo tongo. Hwnkhe baksa khe tamsa Agartala tongnai rok phalo, phalwi iPhone paio hwn sao. Hinkhe nokni borok rok aswk kosto kosto khai iPhone pai rimani khe abo khe mungsa kaya phalwi se paio hwn sajago. Hinkhe tamni bagwi sajak thai chwng je iPhone twi tongnai rok. Not iPhone twiya alka borok bo hai da ba sajak bwlai chwngbo. Eko tamswkamo phone kaisa ni bagwi se atwi khe rw nijini sakno abo khangraino se rw. Hwnkha khe buma bupha song khe kosto khe rohor tong hai da rang. A rang rohormani bisingtwi baksa poryawi bo bara tongwi tong hai da ba. Hinkhe tamsa porya karwi bara tongwi tong sao. A kaisa ni bagwi jotono sajak bai khe all. Khe tabuk o bwrwi masa phalmani ta phalma bo kwlaiya bo hai da ba. Bo rwmani se abo bo gift mana bagwi tam gift iPhone. Tamo saisina na ang kunu sana muchungliya. Hinkhe tabuk bini a iPhone twiya bagwi sakhe rwkha. Hinkhe bini hinkha khe tamswkamo wansukya da bo. Tabuk Donga TV o ri rwkha. Hai da ba Donga TV o ri rwkha. Bwrwino romphreka iPhone gift rwnai hinwi. Hinkhe bo wansukna tongo. Bo jodi iPhone mankha khe bo obono public se khaiglak kamo. Haiya da? Mo hai da, mo hai da sadi, comment khai sadi. Ani kok kubui da kubui ya simi sadi, no kisa comment khai sadi do. Ani kok ta sa chaya simi sadi. E ani chaya tongkhe nono ani chaya sadi.